mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ang pait di kakagat, kundi pupukin. Ang taong walang kusa, hindi ba ganun din? Lagi lang naghihintay ng awa. Buong araw, walang gawa, kundi ang tungunganga. Maray na hapon, tabi mga tugang. Maray na hapon nin Lunes. Sa pangaran po ni Sir Pio Fernandez, kita mo na mag-iba-iba ang ngunya na pagkahapon. Taong walang syaga, hindi ba ganun din? Ako po si Joshua Bino. Welcome mga tugang sa programang Bicol Target Afternoon Edition. Uri-istorya lamang kan mga may init na mga bareta sa lado lokal, nasyonal, asin na iba pa. Kaibahan niya to dyan ang Mega Force Patrol. Sa panginot iyan ni Chief of Reporters, Chief Jamie Nasalita. Kaibahan dyan, Joe Marbian sa 1st District Canalbay, Angel Mustaza, Karen Ala, Sir Al Armario. Bueno mga tugang, punan niya to ang istorya. Al Armario on the spot report. Sir Al, maray na hapon. Kumusta lamang tayo? Thank you so much, Joshua. Mainit na hapon. Disiplina man giraray kan publiko ang problema sa kalat na basura sa Boulevard, lalo ngunya na madali na ni Balong Festival na nangyayari sa kakulangin ng disiplina sa mga ibang nagbibirisita diyan sa Boulevard, lalo sa Ibalong and People's Park. Yan ang assessment ni Mayor Hesiam Ismael sa personal niyang pag-obserbar kan nagpaparasyar sa lugar na yan. Dahil sabi niya, ang mga paratyenda may mga laugan man inin basura, asin disiplina na nagrelinig man sa indang kanya-kanyang area. Kundi, ang problema su imaman na minapasyal dyan pagkatapos na magbarakal nin kung ano na maditimo-timo ninda ang pagkatapos di bararag sana ang basura kung sain-sain na gilid. Kaya pagkaaga, iyon na yan ang nagiging problema kan mga eco-aid asin man mismong ang mga paratyenda minsan nasa salaan. Kaya ang pangapunan kan alkalde, lalo ko niya na madali na ni Balong Festival, sigurado na dadagsaonin tao ang Boulevard dahil dyan ang centralized haros ang mga aktibidades kan kadakla na mga nakalinyada sa selebrasyon kan ni Balong. Kaya ang pakioron kan alkalde na sana sa mga magbibirisita man sa lugar na yan kan Boulevard, sa Ibalong and People's Park, magbalon manin disiplina sa sadiri, lalong-lalo na sa pagtapok ng basura para dahil na makakontribuer kan perwisyo sa satuyang environment. Tama yan, Kuya Al. Ta ako, minsan nag-jogging man kaya ako dyan. Yung manangad ang namamalisyahan, kulang sa disiplina, iba?